Parokhowa along Vaidik Vaishnav Mahasabha kepangcheng. Khatkhati along auto pen tanker a-truck kachetong. 24 ahemphang asong pen birta amei kepha, longle aron aputhak BTC a-chief aphan kachoro. Morning Hour News along pen neli Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Assam Vaidik Vaishnav Mahasabha Parokhowa amei pen Parokhowa along There niphai 1 arni pen Howraghat Anchalik Vaidik Vaishnav Mahasabha ameipi Arnam amen kataram pen pangchengpon tanglo. Ni nerkep arni an kepadoji laso ameipi along pachetongdunsi kechengsi arni Parokhowa 36 National Highway along Bhagwat Yatra mate Bhagwat pen armu chejeng ta padopon tanglo pusi birta ripdunlong. নমস্কাৰ। আজি যিটো আমাৰ অসম বৈদিক বৈষ্ণৱ মহাসভাৰ অন্তৰ্গত হাওৰাঘাট আঞ্চলিকৰ যিটো বৈদিক বৈষ্ণৱ মহাসভাৰ ঊনবিংশতিতম অধিৱেশন ইয়াত অনুষ্ঠিত হৈছে। আজি সঁচাকৈ খুব ভাল লাগিছে। সকলো বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা বিভিন্ন ভক্তগণ ইয়াত উপস্থিত হৈছে আৰু আমি ইতিমধ্যে ভাগৱত ভ্ৰমণৰ পৰা আহিছোঁ। খুবেই ভাল লাগিছে আৰু এনেকুৱা অনুষ্ঠান আমাৰ সঁচাকৈ প্ৰিয় আৰু সঁচাকৈ এই যেন আজি আমাৰ পাৰখোৱা অঞ্চলখন একদম দ্বিতীয় বৈকুণ্ঠপুৰী যেন হৈছে। Khatkhati PS angkang Khatkhati Joint Mandir adung along pini There niphai 1 arni, arni kangsam porphai 4 apor malom ihum oil tanker a-truck number NL01A 1636 Dimapur anat kedambom lapen Dimapur pen Bokajan anat kevangbom AS09AC 0842 chepathengnono kachetong ahir kangtang rak ajok auto along kachethap driver pen bang phli adim along amat apran damjuilo pusi KAT News apherangke Anand Terang pen birta nangpale. Karbi Anglong 24 ahamphang asong pen There 1 arni Diphu Binapani PHE IB along longle phelang aputhak isi birta amei pado. Birta amei along songja apo atum Chakma Autonomous District Council lapen Boro Territorial Autonomous Council kechari abangphu atum inglong akhei kali akhei aphan longle phelang kacheparideng longlak kengkam kachejor ke mesen pusi pherangke aphan than pachini. Specially বোধহয় খুব কম। সেইকাৰণে। অ, কাৰ্বি নহয়, ট্ৰাইবেলৰ ভিতৰত কম। মিজোটো থাকিব পাৰে, বহুত আছে মিজোসকলৰ। কিন্তু আমাৰতো খুব কম। সেইকাৰণে, আৰু মিজোসকলেতো তেওঁলোকে মাতিলেও ইয়াত নাহে, তেওঁলোকে নিজৰটোৱে তেওঁলোকে বেছি চিন্তা কৰে। নিজৰ কথাটো তেওঁলোকে ভালকে চায়, বেছি চিন্তা বুলি নহয়, ভালকে চায় তেওঁলোকে। সেইকাৰণে সেইটো প্ৰব্লেমটো তেওঁলোকৰ এক্স চাৰ্ভিচমেনসকলৰ ৰিহেবিলিটেট কৰিবলৈ, আমাৰ schedule tribe x চাৰ্ভিচমেনৰ rehabilitate কৰিবলৈ এইটো প্ৰব্লেম নাই। কিয় প্ৰব্লেম আমাৰ কাউন্সিলে লৈছে আমি বুজিব পৰা নাই। আমাৰ প্ৰব্লেম বহুত বাকী আছে। এইটো যিটো প্ৰব্লেম নহয়, সেইটোকে তেওঁলোকে ভাৰ লয়। কিয় কৰে এইটো? সেইকাৰণে এইটো ৰংহাঙে যিটো কৈছে, এইটো সঁচা কথা। কোনোবা তেওঁলোকক ভয় দেখুৱাইছে হ'বলা। সেইকাৰণে আমি যদি আইন মতে নকৰিলে নিমকম্পুপ নিচিনা হ'ব বুলি আমি কৈ থকা, কোৱা কাৰণটো এইটো হৈছে। Methang akhei alongle phelang aphan karjap hai BTC a-CEM Hagrama Mohilary aphan songja atum choro. Songja atum birta amei along Karbi aphan Servan kep, Kuki aphan Tolsung lapen Dimasa aphan Salai Yaro apathe nangji pusi alanglitum ningje. এইটো আমি এটাতো সেই চাকমা autonomous council, তেওঁলোকে election ল' আৰু voter list ৰুলটো তেওঁলোকে নিজে বনালে আৰু তেওঁলোকে একশ্যনটো লৈছে। নন ট্ৰাইবেলসকলৰ নামটো চব কাটি দিলে। ইয়াত আমাৰতো কাউন্সিলে একো কৰিব নোৱাৰাৰ কাৰণে আমি PIL কৰিবলগীয়া হ'ল। কিন্তু PIL কাৰণেতো কাউন্সিলসকলেতো ৰৈ থাকিব নালাগে। ছিক্স শ্বিডিউলতে লিখা আছে, এতিয়াও কৰিব পাৰে। PIL finalise হ'লেও নহ'লেও তেওঁলোকে কাম কৰি থাকিব পাৰে। ছিক্স শ্বিডিউলটোহে, Sixth Schedule is a constitution। সেইকাৰণে ছিক্স শ্বিডিউলটো হাইকোৰ্টতকৈ ওখ বস্তু। হাইকোৰ্ট বা ছুপ্ৰিম কোৰ্টো ছিক্স শ্বিডিউল কি কয় বা কনষ্টিটিউশ্যন কি কয়, এইটো ইণ্টাৰপ্ৰিটহে কৰিব। তেওঁলোকে বেলেগ অৰ্ডাৰটো নিদিয়ে নহয়। সেইকাৰণে কাউন্সিলে এইটো কৰিব লাগিছিল, ল' বনোৱা under paragraph 2 sub paragraph 7 আৰু নন ট্ৰাইবেল ইলিগেলসকলক দেই, non tribal illegal, চব নন ট্ৰাইবেল বুলি আমি কোৱা নাই, নন ট্ৰাইবেল ইলিগেলসকলৰ নামটো কাটি দিব লাগে। সেইটো কৰা নাই এইটো। আৰু এটা কথা হৈছে, আমি আজি হাগ্ৰামা মহিলাৰী চাহাবক আমি কংগ্ৰেচুলেট কৰিছোঁ, কাৰণ তেওঁ ছিক্স শ্বিডিউলটো ধৰি সেইটো মতে একশ্যন ল'বলৈ বিচাৰিছে আৰু কৰাটো আৰম্ভ কৰিছে। তেওঁলোকে এক্সিকিউটিভ কাউন্সিলত পাছ কৰিছে। Executive council pass কৰিলেতো মেইন কাউন্সিলতো পাছ হ'বই, এছেম্বলিতো পাছ হ'বই তেওঁলোকৰ এছেম্বলিত। আৰু তেওঁলোকে ল' মতেহে কৰিম বুলি কৈছে। ইলিগেল নন ট্ৰাইবেলসকলকহে মাটিটো যিটো বিক্ৰী কৰা হৈছে, সেইবিলাক চেল ডিডবিলাক কেঞ্চেল কৰিব আৰু পাৰ্মিশ্যনবিলাক কেঞ্চেল কৰিব। আমাৰ ইয়াতো কৰিব লাগিছিল। Non malomso apor aphan dina apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Diphu rongsopi amekar mate DSP barim Joysing Bey aphan there isi arni me-an pisi pirthe pen chepadi pontanglo. Alangli keklem kedam keme ajoine 1999 mate 1919 aningkan constable pen DSP an chepalong. Karlitang Bey sangho Karbi angbong DSP akisar angbong inutlo. Hemrit biri bithung karchi ahin ta aning dokpik. DSP barim Bey aphan Diphu rongsopi atiri alongsi Karbi aron ateng pen me-an pisi pirthe chepadi padulo. Alangli Thangthang 26 arni Civil Hospital alongsi arong kachevoi. Kithi ahut alangli arta nerkep kep ra throksi soselo. Shillong Karbi Student Association atum ta Karbi Anglong House Shillong along Thangthang niphai 28 arni chetongpet pen Ru Semsonsing Ingti karli arni chikimodun abirta KAT News along birta nangpale. Karbi Anglong House along Shillong Karbi Students Association atum 70 angdeng Ru Semsonsing Ingti karli arni kachikimodun. Shillong Karbi Students Association amaiphu Rup Kumar Inghi pensi milur kekai sai japonlo. Dunmaiphu Amos Ronghang pen Ru Semsonsing Ingti akai lamo thanponlo. Labangso kachikimo asai along coordinator Binson Teron, kongchunbang Tedison Kramsa pen chenglok Shillong along lo charli ariso ejang atum chetongdun rinti pusi birta ripdunlong. Morning Hour News abangke lapu-ansi kangtonpon iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.